Inhala, exhala. Inhala, exhala. Inhala, exhala. Abre tus manos, conéctate con la naturaleza. No, pero déjalas así, déjalas así. Déjalas así. Ahora respira profundo varias veces. Varias veces. Pero poco a poco, o sea, tomas aire, botas el aire, vuelves otra vez, lo vuelves a sacar y así vas. Dale. Pero deja ahí las manos así, ¿no? Descansa.